Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat dunsanak sadonyo, urang awak, urang Tiaka, di ma sajo barado. Waktu tampaknyo sangat cepat berlalu, ya, tanpa terasa. Lalu cuk pulo ari, kini awak lah ka masuak pulo ka bulan puaso. Alhamdulillah, awak lai ado umua juo untuak manjalani bulan puaso, bulan suci Ramadan di taun iko. Tapi manjalang itu, nan tradisi awak biasonyo sahari sabalun puaso tu kan ado ari balimau. Nan di ari balimau ko biasonyo kan awak poi bajalan-jalan. Ma nan lai bapiti tantu bajalannyo jauah. Kok kama nyo ka poi nan jauah-jauah, ndak paralu pulo kito sabuik nagori, namo objek wisata, dah, nah. Tapi ma nan indak poi jauah-jauah, poi ka nan ampiang ajo. Biaso awak kan ka ateh, ka Puncak Nyunyuang awak di ari balimau ko, atau ka Aia Lanteh Batu. Kalau ka Puncak Batu Putiah, yo alun ado tandonga dek den, urang balimau kiun lai. Ndak paralu wak kiun, ndak paralu wak sabuik kiun. Antaro Aia Lanteh jo Puncak Nyunyuang. Potang ko dek ado eboh-eboh, urang tagaliciak, jalan lonyah, naiak ka ateh Puncak Nyunyuang, lai ado kebijaksanaan dari pemuda awak, dari warga masyarakat awak untuak gotong royong mambarasiahkan jalan naiak ka ateh Puncak Nyunyuang, supayo jan somak bona, supayo jan tagaliciak jo urang beko, nak jan masuak pulo ka media sosial, indak. Dek kami nan jauah, lai tampak pulo foto-foto urang bakarajo, urang mamasak, induak-induak mamasak untuak konsumsi nan minum kawa urang nan bakojo. Kini manjalang ari balimau tu baa gah, lah patuik pulo awak gotong royong baliak kiun agak. Cuma masalah dana baa lah agak ko. Nan namonyo urang bakojo, tantu auh, tantu litak, tantu paralu maisok. Untuak nan jantan, nan mambawo masin parambah. Masin parambah kan ndak aia pulo isi dah. Bensin baisi yang kiun tu. Bensin ko tantu harus baboli pulo. Nan urang dapua, induak-induak nan ka mamasak, kok cembodak, kok lado, kok garam, kok minyak, tantu paralu pulo mamboli. Baa lah agak, lai ado dana dari jorong agak. Atau takona-kona dek den. Paralu gah awak mintaan sumbangan di siko, eh? Kok paralu awak mintaan sumbangan di siko, awak guguah lah uguang. Dikuncang buntia. Diminta sumbangan bagi dunsanak, baiak urang rantau, baiak sia juo, baiak nan di Tiaka, nan berkenan untuak manyisihkan sabagian rasokinyo untuak palaksanaan gotong royong mambarasiahan jalan ka ateh Puncak Nyunyuang. Insya Allah, kalau dunsanak sadonyo ndak kabaratan, den insya Allah bersedia untuak mangumpuakan sumbangan, sudah tu beko diserahkan kapado ketua pemuda atau kapado koordinator di lapangan. Kok bara-bara dapeknyo beko langsuang awak agian, langsuang awak transfer. Jadi beko nan mambawo masin rumpuik, lai ndak nan punyo masin pulo nan boli minyak doh. Akan taraso pulo dek awak tu. Neh, den basuruah gotong royong, olah masin, masin den. Minyak den pulo boli. Kok bitu dalam ati urang nan punyo masin, walaupun indak disobuknyo, eh. Tapi dek awak kan taraso. Ha? Nan induak-induak nan ka dapua baitu pulo. Kantang, ko lah. Dari ma datang kantang? Sia nan ka mambawo kantang biko? Sia nan ka boli minyak manyih? Sia nan ka mambawo lado? Sadonyo tu tantu iyo paralu saketek banyak. Baitu takona dek den. Kok awak mintak sumbangan di siko baa kiro-kiro, ha? Kalau lai berkenan awak sadonyo barang agak saketek untuak mambantu urang-urang nan bakorojo, sabab dek awak indak bisa kiun, eh, untuak nan jauah dari Tiaka, tantu indak dapek kiun doh untuak manolong bakorojo, maingek-ingek dari jauah ajo nan lai bisanyo. Ikolah caronyo untuak awak berpartisipasi. Maagiah saketek banyak untuak minum kawa urang bakorojo, eh. Baa kiro-kiro dek sanak sadonyo tu? Kok lai berkenan, awak umumkan biko, kok indak, tantu indak paralu. Ah, itu sajo carito kito malam ko, sanak sadonyo, talabiah takurang mohon maaf, ambo sudahi jo wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.